O kardom don marlitum, aphrangsi neli YouTube channel nangkelangdun rat atum aphan kardom nangpajirlo, kardom dei ho. Neli video langle phrang phrang hala subscribe abang nangtum tengne ri subscribe ik det tha un an pen. Kopi a-film si klangder ma ko Tuliram ho, neke chonghong loi lo. Lang ingtung pen lo ko Tuliram neke, masi kangni o ne min ta chongkreng lap ri. 2000 years later. Nangklang dap pati ko Modi nang ta bako chonghong chepaningding chet tha mati nangkeklang lo yo. Tren tren. To ko Tuliram chonghong ko. Hey, y'all, come look at this. Bako Tuliram nang nephan film nangpaklang lang mesen ko. Ai ko aphrang ne netum rong paklang namsi lang me chot chot lang he. E, kalang ma ko Tuliram. Pulote non aphrang ke nang alongsi film nanglangdunver pu ko Tuliram neke. Nanglangdun ko Modi.